prophesy bayaphuma abantwana bakho kwi-drugs, asikho isikhali. Shout fire, shout fire. If I be a prophet of God, ndiyabavulela abantwana bakho bazawuphangela, ndizayithatha ndiyibuyisele emntwini wayo. Man, ningobani? Ningobani man? Enzani apha? Wait. I begin to see blood. Ngubani uthi mna? Umntana wakho lo. Ngiphakamisa le ntonga. Nenzani? Njengamabo msibeke egate. Can I prophesy? Shalababakosa. Begin to pray, begin to pray, begin to pray. Bakuthumele izithunzela. But izithunzela asifika in a form of a person. Ayingomuntu. Uyakhumbula apha endlini ubona imbovane? Utata ndava. Dithi mna ndiboniswa ezithunzela. Zingeniswe ngokwembovane, zinenhloko ingathi apha zibomvu. Utata ndandixakene nazo tata ndazitshisa ngetyiwa. Mama, uyayala lento ezimbovane ndithetha ngayo? Ndandizibonile tata. Ubuzibonile ezimbovane ndithetha ngazo? Zikhwele endlini yakho. Zinenhloko ingathi ibomvu. Dithi mna zinenhloko ingathi ibomvu. Ayizombovane uba izimbovane, zisithunzela. Hayibo. Abanye bahlala apha endlini kanti awuhlelanga wedwa, uhleli nezilwane, uhleli nezinto ezithunyelweyo. If I be a prophet of God, I declare, I prophesy, nantona bayithumela endlini yakho iyatsha ngegama likaYesu, iyatsha ngegama likaYesu. Somebody shout fire. Fumanisa uba awulali kakuhle ebusuku, awulali kakuhle mama ebusuku. Andibali ngantata ngo-3 betha ndihleli ngo-12. U3 ubetha uhleli? Ngo-12 ubeyaphela ubuthongo khandithandaza. Ilali ithutyana ngo-3 ndiphinde buphela ubuthongo ndilayite ikhandlela ndithandaza. Niyayiva le ntlungu? Uthi ngo-12 uyaphela ubuthongo, alali ixesha elincinci. Namhlanje ndiza kusebenza, uzawulala okosana okokuqala ezimbaneni. Can I prophesy? Ufuna ndimncede nawe? Tata. Zameka. Yes. Zameka. Is that your name? Zameka Mabudu. Nguwe lo? Ufuna ndimncede? Tata. Kuthiwa mandiza kukhulula, maningayi kude, maningayi nase-Eastern Cape, ngoba la aba bantu bakuleqayo wena balapha futshane abeStellenbosch. Kwenzeka ntoni apha entlokweni yakho? Because ngiboniswa kuthathwa ingqondo yakho idityaniswa nomhlaba wamangcwaba, and bafuna wena ube nento. It's like you must be hit by a stroke. Funeka ubethwe esi-stroke. Kwenzeka apha entlokweni yakho mama? Ndemkelwa zinwele tata. Mama, kwenzeka ntoni apha entlokweni yakho? Ndemkelwa zinwele. Wamkelwa Namashanda. sinwele zonke? Namachanda. Bamsebenzile lo mama. Uthi inwele zakhe bazicheba zisakhula mama, Azikhuli tata. Namachanda. aziphumi kwawuphuma. Ziyaphuma kwenye indawo, aziphumi kwenye indawo namachanda. So ziphuma kwezinye indawo, kodwa kule ndawo uchetywe kuyo aziphumi. Aziphumi. Niyayiva le nto? Laa nto kuthiwa uchetywa ngamagwirha. Xa uchetyiwe kumele ezibi ixesha lihamba iinwele zithini zikhule, but yena mazikhule zakhe ezi ndawo zithile akuphumi inwele, ngoba kwathathwa iinwele zakhe zayosetyenzwa. Wena uzibona ingathi ustakile, kanti kukhona aba bantu abakusebenzileyo. Namhlanje ndiza kukhulula. Ncede tata. 1, uzawuphila. Number 2, yonke le nto enzeka apha eswini uzawukhululeka. Number 3, ndiza kukhululela imali ezibotshiweyo, uzawuba nemali. Enkosi tata. We mama, kule ndawo engaphumi inwele zokunika ibhubesi, uzolithambisa apha entloko. Eziba iinwele zakho zikhula, le nto bebeyenze kuwe izawusuka apha kuwe iyokwenzeka kubo. Enkosi tata. Uyaniva mama? Ndakuva tata. Ngithi ibhubesi eli Tata. uzalithambisa kule ndawo inamatshana. Anginandaba ngubani lo muntu othatha iinwele zakho uzisebenza. Iinwele zakho 1 zizawuqala zikhule,
as basikhula esisiqalekiso bebesizise kuwe siza kwenzeka kubo nabantwana babo. Cape Town. Get ready for 4 Sundays of power. Mali namhlanje. To experience the power of the By this Apostolic anointing. Ministry, with Apostle A.Z. Shiyani, every Sunday from 9 a.m. to 2 p.m. Free transport will be available. Also catch us on DSTV on Bay TV channel 260 every Sunday at 8:45 a.m. Muway or OR Tarnbo Hall, Cape Town, Khayelitsha. Khulula abantu ngoku. Ningasebenza kancinci? Ningasebenza kancinci? Jo, lo unenyoka lo, yeke, suka, yeke. Kuthiwa mandisusa inyoka, suka sisike. Lo, uhamba nobani lo? Ngoba uhambiswa nesilwane lo mntu. Mike. Mama hlala phansi, mama, hlala phansi nasisitulo. Uhamba nobani lo? Uyintoni kuwe? Uyisister yami. Kwenzeka ntoni kuwe? Uyisister yami pastor. Kwenzekani? Kuye ebethwasile. Yathi Ungumuntu abantu abamhlophe. uyathwasa. So, Uthwasiswe ubani? uthwasiswe ngumuntu kwafanele siba umsebenzisela amayeza amdaka. Ufuna ukuthwebula isihlone Let sakhe. me help you. Yabona lo hlutshwa lubizo. Nimsephi naphi? Uhambile wayesiwe ngumamakhe, i-cousin sister yami. Wayesiwe ngumamakhe, wathwasiswa ngulo mfana ke ngokumhluphayo ngoku. Akalala ebusuku kusayihleli. Uthi uyambona naxela into amakhandlela. Kodwa ke nake beze ngomsebenzi apha. Sava inkqubo ke ngokweradweni. Nihlala phi? Lapha ekhaya liChokojay. So ngoku Upha endlini ngoku. Uba lapha eWynberg kodwa uzohamba nomsebenzi wabulijoni. uzawuba nomsebenzi lijoni. Beze ekhosini. So into zakhe zibophekile. Sibophekile akakho right nje. Awuphilanga nasemzimbeni? Andiphilanga tata nasemzimbeni ufuna undibulala lo mntu uza everyday. Nangoku ndiyamangala ukuthi ndifike apha bekusuppose ndifikanga nakule ndawo ndikuyo. Because uyangifikela nasebusuku ngicela ukuthi uzondibulala uzondikhipha le nto ndinayo. Ukufikela ngephupha? Ufika ngamathongo nangemibono. Hayi imapha. Yabona namhlanje uze endaweni eright. Thank you so much for joining us, Abraham Shiani. It's my name and I am your prophet. Hope you are blessed by our programs and I want to invite you this coming Sunday. You can't miss it. We are in the mother city. We are in Cape Town. We are at the hall called New Way Hall or OR Tarnbo Hall. That's where we are. It's powerful power. It is prophecy. People bafumana prophecy zabo. Healing taking place. Abantu bangena begula baphume bephilile. Abantu bangena benemithwalo baphume imithwalo yabo ithuliwe empilweni yabo. Abantu they get prophecies, accurate prophecies where the prophet tells you exactly what is happening in your life. Ivelaphi lento and asiphele lapho sinqothula nengqambo zayo sithathe siyibuyisele emntwini wayo. You are looking for a financial breakthrough. Abantu bakhululele izimali zabo. Abantu imali zabo bezibanjiwe. Abantu imali zabo bezingakhululeki for years. Sibona abantu bekhululelwa imali zabo. Sibona abantu bencedakala. Sibona abantu bebegula bangene bethwele. Baphume bephilile. Healing is taking place now. Signs and wonders are taking place now in Cape Town. I want to see you this coming Sunday. I want to lay my hands on you. I want to prophesy upon you. Remember, when I see you, I shall prophesy.
come and join us this coming Sunday at the New Way World. If you are in Cape Town, you can't miss this move of God. God bless you. See you Sunday in Jesus' name. Amen.